Croeso nôl i Archifau Morgannwg. O ganlyniad i'r pandemig Covid-19, rydym wedi gorfod gwneud newidiadau i'r ffordd rydym yn darparu ein gwasanaeth. Mae ein horiau agor wedi newid, fel bod modd i ni allu agor yn ddiogel. Byddwn ar agor dydd Mawrth, dydd Mercher a dydd Iau, a byddwn ar agor o 10 y bore tan hanner awr wedi 12 y prynhawn, ac o hanner awr wedi 1 y prynhawn tan 4 y prynhawn. Byddwn nhw'n cau am awr dros ginio mwyn gwneud gwaith glanhau ychwanegol. Bydd rhaid i chi archebu lle i ymweld â ni o leiaf wythnos o flaen llaw. Gallwch gysylltu â ni dros e-bost ar glamro@caerdydd.gov.uk neu dros y ffôn ar 029 2087 2299 mwyn archebu lle. Wrth archebu lle, gyfynnwn i chi roi gwybod pa ddogfennau hoffwch ei gweld. Bydd ein staff yn gallu helpu gyda hyn. Bydd nifer y dogfennau y gallwch ofyn amdanynt yn gyfyngedig, ac efallai ni fydd rhai o'n eitemau mawr iawn yn enwedig mapiau ar gael ar hyn o bryd. Peidiwch ag archebu lle os ydych chi neu unrhyw un yn eich cartref yn dangos unrhyw symptomau o Covid-19. Gall rhain cynnwys tymheredd, peswch, neu colli'ch synwyr arogli neu flasu. Arhoswch nes eich bod wedi derbyn canlyniad prawf Covid-19 negyddol neu wedi cwblhau eich cyfnod ynysu a'ch bod wedi gwella'n llwyr cyn archebu lle. Os rydych yn dechrau teimlo'n dost rhwng archebu lle a dyddiad eich ymweliad, cysylltwch â ni dros e-bost neu'r ffôn a gallwn ail-drefnu eich apwyntiad. Mae pob archeb ar gyfer un person yn unig. Os bydd 2 berson o'r un aelwyd yn dymuno ymweld â'i gilydd, bydd angen i chi archebu 2 sedd. Rhowch wybod i ni wrth archebu a byddwn yn eich eistedd gyda'ch gilydd. Byddwn yn rhoi amser cyrraedd penodol i chi. Cadwch at yr amser yma os gwelwch yn dda, mwyn i ni allu ysgoi ciwio wrth y derbynfa. Gwisgwch orchydd wyneb wrth ymweld â ni. Os ydych wedi'ch eithrio rhag gwisgo gorchydd wyneb, rhowch wybod i ni wrth archebu. Golchwch neu defnyddiwch ddiheintydd ar eich dwylo wrth gyrraedd. Os rydych yn ymweld ar archifau am y tro cyntaf, byddwn yn eich cofrestru o flaen llaw, yn cymryd y manylion sydd eu hangen dros e-bost neu'r ffôn. Dewch â phrawf adnabod gyda chi pan rydych yn ymweld. Gallwch chi ddangos i'r staff trwy'r sgrin. Os rydych wedi ymweld â ni o'r blaen, dewch â'ch cerdyn Archifau Morgannwg gyda chi a'i ddangos i'r staff trwy'r sgrin. Byddwn yn rhoi rhif i chi wrth i chi gyrraedd, dyma chrif locer a chrif bwrdd. Mae e'n loceri ar agor, ond dim ond hyn a hyn o le sydd ar gael, felly dewch ar eitemau sy'n hanfodol ar gyfer eich ymweliad yn unig, papur nodiadau a phensel neu luniadur a chamera os hoffech dynnu lluniau. Cofiwch eich pensil, ni chaniateir beiros yn yr ystafell ymchwil, ac ni fydd o'n bellach yn gallu rhoi pensiliau i ymwelwyr. Mae ein toiledau ar agor ac yn cael ei glanhau yn aml. Defnyddiwch ddiheintydd ar eich dwylo gan sicrhau ei bont yn sych cyn camu i'r ystafell ymchwil. Nid oes modd i ni gynnig diheintydd yn yr ystafell ymchwil, ond byddwn yn glanhau dolenni ac arwynebau yn aml. Rydym wedi lleihau nifer y seddi yn yr ystafell ymchwil mwyn i ni allu sicrhau bod yna 2 fedr rhwng pob un o'n ymwelwyr, ynghyd â digon o le i symud o gwmpas yr ystafell. Cymerwch set wrth y bwrdd gyda'ch rhif. Bydd ein staff yn dod â'ch dogfen gyntaf draw atoch. Byddwn yn dodi eich dogfennau mewn cwarantin am dridiau cyn i chi ymweld. Yr unig berson bydd yn cyffwrdd â'r dogfennau byddwch chi a'r aelod o'r staff sy'n ei gyrchu at eich bwrdd. Rydym yn gweithredu polisi dwylo glân llym yn Archifau Morgannwg. Bydd staff yn golchi neu yn diheintio ei dwylo cyn cyffwrdd ag unrhyw ddogfennau ac yn gwisgo masgiau wyneb wrth symud o amgylch yr ystafell ymchwil. Bydd unrhyw cymhorthau darllen sydd angen arnoch ar eich desg wrth i chi gyrraedd. Byddwn yn ei glanhau ar ôl pob defnydd. Wedi i chi orffen a'ch dogfen, rhowch wybod ein staff. Byddwn yn ei casglu ac yn dod â'ch dogfen nesaf. Nid yw'n bosib pori'r llyfrau yn ein llyfrgell ar hyn o bryd.
Ond os hoffech weld llyfr, rhowch wybod wrth archebu lle a byddwn yn ei gyrchu gyda'ch dogfennau. Ar hyn o bryd, ni allwn gynnig mynediad i'r cyfrifiaduron, ond gallwch gysylltu yn Wi-Fi gyhoeddus am ddim gan ddefnyddio eich dyfais eich hun. Os ydych chi'n dod â dyfais, sicrhewch ei fod wedi gwefru'n llawn. Ni allwn waranti mynediad i soced pŵer mwyach. I haneswyr teulu, ni fydd mynediad am ddim i safleoedd hanes teuluol am y tro. Hefyd, ni allwn gynnig cyngor hanes teuluol wyneb yn wyneb. Ond os gysylltwch â ni drwy e-bost, byddwn yn gwneud eich gorau i'ch helpu. Os hoffech dynnu luniau o ddogfennau, rhowch wybod wrth archebu lle. Gallwn ddanfon copi o'n ffurflen ffotograffiaeth dros e-bost, neu sicrhau fod copi papur ar eich bwrdd wrth i chi gyrraedd. Os oes angen defnyddio stand camera arnoch, gallwn sicrhau fod un ar gael. Os oes gennych nam ar eich cliw, rhowch wybod i ni wrth archebu, a byddwn yn sicrhau bod staff yn gwisgo feisorau mwyn hwyluso cyfathrebu. Os oes angen cymorth arnoch wrth ymweld, rhowch wybod i ni wrth archebu. Bydd angen i chi archebu dau le, ond byddwn yn eich eistedd gyda'ch gilydd. Edrychwn ymlaen at eich croesawu yn ôl i Archifau Morgannwg.